صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Muhammad Nurul Huda selaku dosen pengampu mata kuliah Telaah Kitab Pendidikan, dan teman-teman semua kelas Telaah Kitab Pendidikan H yang saya hormati. Saya Dwi Firmansyah, NIM 2119192. Saya akan membaca kitab ta'lim fasal waktu di dalam mencari ilmu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulmihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki iku fasal fi waktu tasili ing dalam waktu ngasilake ilmu. Kila den ucapake waktu tahsili utawi waktune ngasilake ilmu. Iku minal mahdi awit saking bandulan ilal lahdi tumeka maring luang landak. Di dalam fasal waktu menghasilkan ilmu atau waktu menuntut ilmu, yang pertama di sini dijelaskan bahwa waktu untuk menuntut ilmu itu dimulai sejak kita berada di bandulan atau sejak kita masih kecil, masih bayi, sampai ilalahdi, sampai kita masuk ke liang lahat. Dakhala wis mlebu Al-Hasanu sopo Al-Hasanu Hasan ibnu Ziyadin kang dadi putra jalare Ziyad fit tafakuhi ing dalam maham utawa nguri ilmu, wa huwa hale utawi Hasan bin Ziyad ibnu Samanina sanatan iku anak lanang umur 80 tahun. Walam yabit lan ora sare sapa Hasan bin Ziyad alal firasyi ing atase lamek arba'ina sanatan ing zaman 40 tahun. Fa'afta mongko aweh fatwa sapa Hasan bin Ziyad ba'da dalika arba'ina sanatan ing dalam sawise mengkono-mengkono 40 tahun. Syekh Hasan bin Ziyad, beliau dulu ketika menuntut ilmu itu sampai umur 80 tahun. Dan di sini dijelaskan bahwa beliau itu tidak tidur di atas alas. Dalam artian beliau tidur tanpa menggunakan alas selama 40 tahun. Nah, itu salah satu bentuk masyakoh atau jerih payah beliau ketika menuntut ilmu. Dan beliau berfatwa ketika setelah 40 tahun menuntut ilmu. Jadi di sini beliau berani berfatwa atau mengungkapkan pendapatnya setelah selama 40 tahun untuk menuntut ilmu. Jadi tidak sembarangan ulama-ulama atau pendakwah itu berfatwa seperti yang dicontohkan oleh Syekh Hasan bin Ziyad ini. Beliau telah belajar atau menuntut ilmu selama 80 tahun dan berfatwa setelah 40 tahun lamanya. Wa undalul awqati utawi luweh utamane pira-pira wektu. Syarahus syababi iku syarahus syababi kawitane nom. Waktu sahari lan waktu sahur.
wa bainal isya'aini lan antarane maghrib lan isya. Kemudian di sini dijelaskan bahwa ada 3 waktu yang utama. Yang pertama, syarahu syababi, yaitu waktu awal kita masih muda. Di situ waktu yang utama dalam kita mencari ilmu. Kemudian waktu sahar atau waktu sahur. Orang-orang umumnya sahur itu pada sepertiga malam terakhir. Nah, disitulah waktu yang utama untuk kita memanjatkan doa atau untuk biasanya qiyamul lail. Di situ apabila kita sholat malam dan berdoa, insya Allah doa kita akan mustajab, karena pada waktu itu memang waktu yang mustajab untuk berdoa. Dan yang ketiga adalah waktu di antara sholat maghrib dan sholat isya. Wayam bahi lan sayukjo ayyastaghfiriko apa yento ngendakake sapa talib auqa tahu ing biro-biro waktune talib. Kemudian para penuntut ilmu itu dianjurkan sebaiknya menghabiskan waktunya untuk menuntut ilmu. Jadi para penuntut ilmu itu diperintah atau dianjurkan untuk senantiasa menggunakan waktunya semaksimal mungkin untuk menuntut ilmu, untuk mengaji, untuk mutolaah dan lain sebagainya. Tidak menggunakan waktunya dengan sia-sia. Faida malah mongko nalikane bosen sapa talib min ilmin saking ilmu yastaghilu biro-biro ketungkul sapa talib bi ilmin kelawan yastahilu mongko ketungkulo sapa talib bi ilmin kelawan ilmu akhara kang meneh. Kemudian ketika para penuntut ilmu itu bosan terhadap suatu ilmu, maka hendaknya mereka berpindah atau ganti ilmu yang lain, bukan malah berhenti untuk menuntut ilmu atau malah berhenti belajar. Wa kana lan ono Ibnu Abbasin sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ida mala nalikane bosen sapa Ibnu Abbas minal kalami saking omongan utawa ilmu kalam, yaqulu mongko ngendika sapa Ibnu Abbas, hatu nekano sira diwana syu'ara ing pira-pira bukune ahli syair. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau ketika bosan dengan ilmu yang dipelajarinya, yaitu di sini dengan ilmu kalam, beliau ketika bosan, beliau meminta untuk diberikan buku-buku ahli syair. Wakana Muhammad, wakana lan ono Muhammadu sapa Muhammad, sapa Kiai Muhammad Ibnu Hasani, Ibnul Hasani kang dadi putra jalere Hasan. Layanamu iku layanamu ora turu sapa, iku layanamu ora sare sapa Yai Muhammad bin Hasan alaila ing wengi. Wakana lan ono sapa Yai Muhammad yadau iku yadau nyelahake sapa Yai Muhammad ing dahu ing ana sandinge Yai Muhammad bin Hasan dafatira ing bira-bira kurasan. Wakana lan ana sapa Syekh Muhammad bin Hasan idamalla nalikane bosen sapa Muhammad bin Hasan minauin saking perno siji yang duru mongko ningali sapa Muhammad bin Hasan finauin ing dalam werna akhara kang meneh. Kemudian di sini dijelaskan bahwa Yai Muhammad bin Hasan itu ketika malam beliau tidak tidur, melainkan beliau belajar dan menaruh kurasan kitab di sampingnya. Kurasan kitab itu semisal kitab gundul itu satu kurasan, yaitu terdiri dari beberapa halaman. Nah, itu disebut satu kurasan. Nah, beliau ketika bosan membaca atau mempelajari kurasan tersebut, maka beliau akan mempelajari kurasan yang lain. Seperti itu. Kemudian wakana lan ono sapa Yai Muhammad bin Hasan iku yadau nyelahake sapa Yai Muhammad
bin Hasan ing dahu ana sandinge ya Muhammad almaa ing banyu wa yuzilu lan ngilangake sapa ya Muhammad naumahu ing rasa ngantuke ya Muhammad bil ma'i kelawan banyu. Dan beliau juga membawa air ketika beliau belajar di malam hari yang digunakan untuk ketika beliau ngantuk, beliau minum air. Wakana lan ono sapa Muhammad bin Hasan iku yaqulu ngendika sapa ya Muhammad bin Hasan annamu utawi turu minal hararati iku minal hararati saking panas fala buddha mongko ora kena ora min dafihi saking nolak ngantuk bilma'i kelawan banyu al baridi kang adem. Nah, karena apa? Beliau menggunakan air untuk beliau menyediakan air ketika beliau belajar karena memang menurut beliau bahwa tidur itu berasal dari hawa panas. Nah, untuk meredam hawa panas tersebut, beliau menggunakan air untuk mendinginkan hawa panas tersebut dan nantinya bisa menghilangkan rasa kantuk beliau. Seperti itu. Demikian keterangan dari fasal waktu menuntut ilmu atau waktu menghasilkan ilmu atau waktu belajar. Kurang lebihnya mohon maaf. Semakola faslun fi syafaqati wan nasihati wallahu a'lam bishawab. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.